tiag ces kwv tij mas tsis yog dag. Kwv tij, tab sis mas txawm kwv tij npaum twg los lawv dag kuv tseem poob 10 phav dollar thiab os. Yog kwv tij tiag, kwv tij sawv daws ua laj ua kam ua hauj lwm ib yam nkaus ntag. Nws tuaj hais tias, o tij laug, kuv ua toob kas 10 phav dollar es yim no coj mus siv kab tias 30 hnub 90 hnub na, kuv mam them koj rov qab. 30 hnub 90 hnub muab 10 phav los 30 hnub 90 hnub lawm ntsia tau hais nws yog nws tias hnub twg kuv tuag ib sij mam them xwb. Kwv tij na, niaj hnub nyob ua ke kuv thiaj hu yog niag ntsej muag dag no xwb, qhov twg kuv yeej tias aib dag no xwb los yeej ntsej muag liab liab rau kuv xwb. Qhov no mas yus yog sawv daws yog ib co businessman ib yam na, yog yeej ua business loj thiab na ces yog kwv yog tij ces luag toob kas nws kuj pab xwb ces rau nws tias 30 hnub 90 hnub tsis muab rov qab yus xwb, 30 hnub 90 hnub ces nws cia li tsis them yus lawm twb poob tag lawm no xwb. Ces nws ua txuj mus hais nram xam, mus nram xam sau ntaub sau ntawv rau nram xam ces xa cov nyuag ntawv ua dog dig tuaj rau kuv ces kuv tias kom yog them no los yog them tau 3 phav tuaj ces tshuav 7,000. 7,000 no ces yog cia li tias hnub twg yog tuag ib sij mam them. Kuv tias mus dag dag koj tuag ib sij them tau qhov twg no, tej ko ces twb tsis muaj ib sij las. Tab sis tus neeg dag zoo li ntawd mas yeej tsis tawm qhov twg li lawm. Nkaus li os. Tus ntawd mas peb poob, peb cov kwv tij poob yeej ntau los thiab. Twb tsis hais kuv, cov kwv tij Denver Colorado los yeej poob ntau. Yog ib tug neeg muaj tswv yim thiab, tab sis mas yog txawj txawj dag thiab. Thawj tes yog ces peb tsis paub, peb muab tas ces tsis kov peb hlo li. Koj mloog yog piav ces tsis yooj yim os, yog yeej yog ib tug neeg uas muaj nyiaj thiab, yog mloog yog piav ces yeej yog ib tug tseem ceeb os. Tab sis yus kuj tsis paub tias yog vim li cas, kuv tsis to taub na. Ua neeg peb tej no zoo li peb nej thiab peb na, kuv tsis muaj lub siab tias yuav dag koj no li os, tsis muaj lub siab xav tau li ntawd na. Kuv txais koj, kuv mas kuv txais nyiaj mas kuv txais li no na, kuv yeej txais nyiaj ntau ntawm sawv daws os. Txais tej tus 10,000, 20,000, 30,000 los kuv txais na. Tab sis kuv mus txais nyiaj mas kuv mus txog ntua mas kuv nqa kiag ib co dej mus txog ntua rub kiag nkawd niam txiv mas los zaum ua ke kiag kuv toob kas nyiaj npaum li no, mas npaum li no lub hli mas kuv them neb rov qab na. Koj yog koj hu koj txais koj hais nrog txiv tham xwb ces txiv yuav tias cia nrog niam tham, nrog niam tham los niam yuav tias cia nrog txiv tham yom. Koj hu nkawd kiag ob leeg tham ces thaum no nkawd los zaum ua ke nkawd tsis pom qab li cas, ces nkawd yuav tsum muab rau koj. Tab sis nco ntsoov hais tias txog caij txog nyoog koj tsum them na. Txog caij txog nyoog koj tsum them os. Yog tias txog caij txog nyoog tsis tau tiag los kuv li mas txog caij nyoog tsis tau los ne kuv yeej nqa kiag dej coj rov qab mus txog rub kiag nkawd los zaum. Hnub kuv tuaj hais rau neb nqa neb cov nyiaj mus siv lawm, kuv npaj tias lub sij hawm no nqa nyiaj rov qab tuaj rau neb tab sis mas tsis tau, thov neb ncu ob hlis los peb hlis ntxiv rau kuv. Tsis muaj zaum ob rov qab mus hais tias tsis tau nyiaj thiab na. Tos kuv txais nyiaj ntawm kwv tij neej tsa tau tau mas ua li lawv hais ua cas zoo li koj muaj nyiaj no tsis yog. Ua li kuv txais yog no 30 phav, tsib lub hlis tom ntej no kuv mus txais kwv Xaiv Tuam 50 phav rov qab los them yawg. Ok, ces tsib lub hlis tom ntej no kuv mus txais tij laug 50 phav rov qab los them yawg no xwb. Ces nyiaj nws circulation nws xwb na, cov nyiaj nws mus tus tshiab tsis ua nyuag li. Yog hais tias no koj xav tias tsam kuv tsis them koj no los kuv twb txais tau uas yawg ib qho los siv tas thiab kuv twb them rov qab li, koj muaj dab tsi los koj hu nrog yawg tham, yawg txais kuv 50 phav twb them kuv tas thiab os. Lawv tso siab thiab. Muab yawg no cov mus them yawg tod, muab yawg tod cov mus them yawg tod, rov qab tuaj txais koj cov rov qab. Kuv txais koj ib xyoo, kawg xyoo ces kuv rov qab tuaj nqa koj 50 phav los them yawg thiab. Txais nyiaj li no, kuv qhia lub tswv yim rau lawv, lawv tias tej zaum koj thiaj ua